Helo, Sean a Joe ydyn ni, rai o syddogion sabothol eich undeb-myfyrwyr, ac fe hoffwn siarad â chi am ychydig o funudau ynglyn y Cynrychiolwyr Cwrsiau. Erbyn diwedd y fideo yma, y gobaith yw y byddwn wedi eich dadbwyllo i ymgeisio i dechrau beth yw Cynrychiolwyr Cwrs. Yn syml, Cynrychiolwyr Cwrs yw myfyrwyr sydd wedi cael ei eithol gan y bobl eraill ar y cwrs i gynrychioli i ban, mewn 3 cyfarfod y flwyddyn. Bydd cynrychiolwyr yn siarad â'r staff yn eich ysgol gan awgrymu ffyrdd o wella i'ch cwrs. Byddant hefyd yn sicrhau eich bod chi'n gwybod beth sy'n digwydd a bod gennych gyfle i gyfrannu at benderfyniadau a datblygiadau ar eich cwrs yn eich ysgol. Felly, pwy all fod yn gynrychiolydd cwrs? Unrhyw un. Darperir hyfforddiant llawn gennym ni yn y undeb-myfyrwyr a byddwn yn cynnig cefnogaeth i chi gydol y flwyddyn. Y cyfan sydd angen i chi fod yn gallu ei wneud yw siarad â phobl ar eich cwrs a'ch darlithwyr. Mae'n swydd wirioneddol bwysig, ond nid yw'n cymryd llawer o'ch amser. Felly, pam dylech chi wneud hyn? Mae'n debyg ein bod ni i fod dweud wrthwch mae'r peth gorau ynglyn â bod yn gynrychiolydd cwrs yw byddwch yn cael crys T am ddim, neu oherwydd bod hyn yn edrych yn dda ar eich CV. Ond, y reswm go iawn am wneud hyn yw gallwch wneud gwahaniaeth aruthrol i'ch profiad addysgol a phrofiad myfyrwyr eraill ar eich cwrs. Treulwch ychydig funudau'n darchen y disgrifiad o'r rôl. Cyn bo hir, bydd eich darlithydd yn gofyn am wirfoddolwyr. Os yw hyn i chi, cynigiwch eich hun, bydd eich darlithydd yn cynnal eitholiad cyflym ar ôl y fideo yma. Y cyfad sydd angen i chi yw wneud os ydych chi'n amgeisio i'w siarad am 30 eiliad ynglyn â pham rydych chi'n eisiau bod yn gynrychiolydd. Pob lwc! Ac edrychwn ymlaen a gwrdd â chi. A gweithio gyda'n gilydd i drawsnewid eich addysg.